Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Another one don shigbegbe for the cyber space, and this one, e shocktalize me. When I say something shocktalize me, e shocktalize me, no be small, because me, I never see this kind thing before. Everything wey the Edochie people know about, na for the one wey e go favour them. Dem just want make everything dey favour them, make e be say no one dey for Queen May side. My people, my people, una never hear the one wey e dey market now, my people. This one wey e dey market, e too loud o. E too loud, my people. We don come again with another matter, another season of the 100 million lawsuit wey Queen May file against Yul Edochie. Shai, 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 shai. I pray make Queen May no listen to these people. I pray make God abeg that charm wey dem put for their face, put for their mouth, use am take rub from the crown of their head to the sole of their feet. Take come talk to Queen May. I pray make e no catch Queen May, because this is unbelievable. My people, my people, my people, my people, another one don shigbegbe. This one, my people, a lot of bloggers don carry am now say, wetin I go gain if I no come give my own fans? Because I dey always dey tell una say I dey like to dey confirm the matter. It is better I late than I bring news wey e no clear come give una. My people, my people, Yul Edochie and him family don dey beg Queen May, my people. Dem say make Queen May withdraw the lawsuit from court. Dem say the Queen May know say there is no way wey Yul Edochie go take see that 100 million pay, and there is no way wey dem go take gather the 100 million give Yul Edochie take pay that money. That make Queen May abeg, because of the time wey dem don take dey together as husband and wife, because of the time wey Queen May take born for them, Queen May still get children for them. Make Queen May abeg, make e carry the 100 million lawsuit comot for market. Make e carry am comot o. Yes, I call am market because dem say make she withdraw the court case, I mean. Dem say make she withdraw the court case. The same thing wey dem still talk about Leo Edochie own. Queen May say lie lie, that Leo Edochie own, she no dey withdraw am. This one again, dem don come out like they are just doing everything for the one that will favour them. I dey imagine whether these people no dey use their brain take dey reason well o. Me, I no know. I dey imagine say dem go come out, come talk to Queen May, say make Queen May abeg, make she do this, make she do that. Day go break, Yul Edochie go enter cyberspace, dey drag Queen May. My people, una no see wetin Sarah Martins talk? Sarah Martins say she get a lot of things wey she go review about Queen May wey dem tell her and wey dem do. But because of God, for peace to reign, she no go review them. But make Judy Austin no provoke her to that extent of bringing everything out. Sarah Martins say dem even make her dislike person wey she never see before, person wey she never even talk to before. My people, these people are dangerous. These people are something else. Dem get wetin dem want for Queen May body. All the plans wey dem dey plan secretly, e no dey work for them. And dem dey want make dem do am physical to Queen May. Look picture, this picture wey una dey see for center now, wey be say Yul Edochie and him eldest brothers, all of them stand take. This picture is not a new picture. Judy Austin carry this picture because na Judy Austin dey operate Yul Edochie platforms now. Judy Austin carry this picture post am. Make we for feel say all of them dey play. Like Lincoln Edochie, Judy, na Lincoln Edochie Yul Edochie talk to, talk say, even your brothers, Igbo people no dey support themselves. Even your own brother fit even betray you. That make Igbo people change. E get post wey dem still post this evening now, just few hours ago. Yul Edochie, because say Lincoln Edochie post, take talk am say e get film wey im direct, make people abeg, this particular film, make people abeg make dem go watch am, that na im direct the film. Yul Edochie come dey post something today. Him and Judy Austin, because na two of them dey operate am now. Come dey post am this evening. Dey talk am say if e no be Yul Edochie, e no fit be like Yul Edochie. That Yul Edochie is the number one director and all. All because say Link Edochie post something, say post movie, say na him direct the movie. My people, my people, Yul Edochie is lost. Yul Edochie is lost, and some of his brothers and families, they are lost. I don't know why they are not dealing with the problem that they have. I don't know why they are not dealing with how to solve their own problem. Why they dey use am take dey disturb Queen May? Queen May don talk am countless times say she no fit accept polygamy. Okay, that aside, even looking at Queen May, una go see am say Queen May don move on with her life. After they talk to her, they beg her say make she abeg withdraw the court case, that Yul Edochie no get any money to pay, that whether she go dey happy if they put Yul Edochie for Kirikiri. They say Queen May answer, they say she no go dey happy, but Yul Edochie was happy when they lost their son. Yul Edochie was busy doing content on social media, on Facebook with Judy Austin when they lost their son. Yul Edochie did not mourn their son. They have that son together. That she no go dey happy. But if Yul Edochie say na wetin he want be that, say he no get money to pay that 100 million lawsuit wey she give am, na he know if he go Kirikiri. Na the law na be that. No be he put am for Kirikiri. My people, now say I like how Queen May dey handle this matter. I like am because too much of everything is bad. When one way close, another way go open. Yul Edochie feel say if he comot for Queen May life, that Queen May life go end. He no know say he even use am take open more doors to Queen May. Queen May dey reign day and night. Queen May go Paris and all. Yul Edochie, me, I never see any post wey Yul Edochie post say he take travel out of the country. Even when Yul Edochie was trying to get a US visa, they no accept am. Dem no accept am. They reject am based on wetin dem hear. They say they no fit give Yul Edochie America visa. My people, things dey happen. Things dey happen. Wetin person never see, person never waka reach there. E just dey pain me say these people just dey use this matter take dey tie Queen May. Well, I give thanks to God because I know how Queen May go take handle them. I know how Queen May go take handle them. Because dem no fit just dey do the thing make e favour them, make e no favour Queen May. Because this woman has passed through a lot in their hands. My people, I will continue to say it. Please, guys, let not be tired of Queen May. Let not be tired of Queen May. Let keep praying for her. These people are trying so hard to bring this woman down. They are trying so hard to silence her. They are trying so hard to do all sorts of things to her. But with we, when they support her with our prayers and God Almighty, they will never succeed in Jesus' name. Amen. Imagine telling Queen May to withdraw the lawsuit as if say na their ass girl dem dey talk to. Shy, una wicked. My people, God go bless una for una love and support o. Abeg, make una no forget to help me share this video. Make a lot of people see this video. Make dem see wetin we dey now. God bless you all. Help me to like, leave your opinion at the comment section. Help me to subscribe if you haven't, Jane Gist TV, and follow me on my Facebook page, Jane Gist also. God bless you all. See you guys on my next video. Bye-bye.